Karlitang Sumila Ronghangpi akarjong vang pen api apo pen kachingki klardak alamthe nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Komol Kathar aphan api apo atum pen nangkapachinidun alamthe arju-ik tha. Abang kereng kevang ke nithom phli apor lo anke hala arnam, la Sumila abang ke, mane hala abang angho pe pen kevang, laso abang chethan adet amat aning chaklo. Chethan adet lo kachiru abang ke chirubomlo. Lasi anke patumi anke, lasi anke inut banghini sarpimar atum, mane kadokave pulo ante. Dan vangji non ni nangta. Patini. Kali nangli bang dam. Mane anke thekthedetlo. Kopi apotsi nang kachiru ma. Ope. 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 La alangli jo lapu aphansi chehangletlo. Pei te peilo. Anke hangletlo anke. Hala Terang hem, hala Sondro. Nang ta Sumila lo ma. Lo bo la Sondro Terang hem. Laso apiso. Si anke hala son hai ta arnam kanghu dokoklo mati. Son lahai abang si damlo. Tili he alang arsi bomsi. Ani ta thekthedetlo. Pulo anke hala son lahai abang si aning matha, pamatha thulet ta ho. Sumila lo ma. Sumila to nangkevang ma pulo. Oh, lahelo. Nepei nepo aphan ham tha. Nepei nepo aphan chingtung ong. Lasi latum vanglo. Lasi anke dak pen nanghangpon iklo nelitum aphan. Lasi hadak nelitum aphan nanghangponlo nelitum hadak lerok pen anke. Thik nelitum kele anke hala. Nang siang thur bo. Sumila abang pulo. Nang thur tha. Thalang. Nang siang thur. Thalang ho. Si anke laso hala neli sopi Sumila abang ke panang thuri. Nepo si nangthur nang. Nelisi kachingthur dam iklo. Chingthur dam pen anke nelitum pinanso aphan, apei apo aphan nangcharbak ikhrup si nangchethanlo. Nangchethanlo. Nangchethan mane nangchethan the, nangchiru rong. Chiru an ma chiru, chiru ma chiru. Anke nelitum ta chirudun ikvretlo. Lasi chirudun ikvretlo. Lasi anke pe Sumila nangchiruretlo pe. Ante nangchirubom pulote nelitum ta chiruretpo. Pulo anke. Lasi angton pen kopima nang kedodun ahem aso kopima nangkeve. Kosonma nangchene, kosonma nangkholo, kosonma hasi nangkepi. Kosonma nangkapathi, kosonma me nangke. Angton pen alang nang nangkethan ronglo pe. Nelitum nangthekdedet. Ne nang, anke nelitum manda chiru ronglo mati. Lasi aro ha ala so si Sumila abang si ope. Pe pen pu nangchiru ri noi. Nang yo, nangtum nangsi chirulo pulote ne. Ne nangchethan un. Pirthe alam te nangchethan det, nangchethan detlo. Si nelitum duk joilo, ne nang chekhang chekhang pen. Nelitum duk joilo. Ansi laso so nangchethanlo. Pe pen pu, neke hasti hup pe khangyang hasti pe. Neke kitab ne ot longle pen, kolom ot longle pen, school adap isi ne dun longle. Ningkan phli apor. Nangtum ahok, nepei pen nephu ke bang aso ason pathek nang, pachini nang pusi, nangtum ke nangbidunlo, nangthonnonlo, ahoklo. Sitame, ne kedodun ahem aso la Borthakur pu abang ke, ha, nangkethondun cheng, nangbidun cheng beta nephan nangcholangrem. Si apiso along chebi bidunde. Ne longlo, neke ne arta avelang, ne boyok ta avelang. Si ne ningkan krehini oso. Si nephan nangcholangrem ko-an ne. Rina apha abang ahoklo. Nephan nangcheraidun. Lata apiso ta areng sopikpik. Angho ta bang hetpo. La kapathilo, tipu arni ta, laphan adap ta. Thalang. Latum si kangthu pon sa ha, hem arlo tok hin. Thalang tho angton pen ho. Lasi, hem arlo tok hin, tok lalo, pe pen po. Pe phung abang, lasi, pe phung het. Neke hasti pe khangyang olo. Lasi, ne lam ningje un-e. Lasi neke non akereng si neke vang. Lasi non ne akethe akeding pethe konat kopu ne, CMM pethe ta neke akereng si ne damjoi pensi neke lason aneng ahunduk neke padodam ke kopiloma ne kesung ajoine ne hasti ne kepho ajoine si, ne lasonsi, ne neng kamatha pensi, ne kehok lo, pe pen po, lasi nangtum nangneng oiri. Lasi, lalo, lasi anke non nephan, la, ne kedodun ahem Borthakur, Nayan Moni Borthakur. Si nangtum pulo banghini. Kepat nit. Laso so aphan kepathi ke banghini na tu. Nephan bangkethom. Nephan nangpathi adap ke bangkethom. Au so sandak lo. Bangkethom nang chera. Anke adap laso kepathiji adap abangke laso so aphan rungdam koksi. Ha arung kaprek amahang ta chingmor longlo. Sata jun longlo, perthe ta pathek longlo. Lasi pu rungdam koksi ha arung kaprek bondam cheksi. Arum tin. Si arum tin tala mari dam lo. Po ne kaji pu ta kat longdetlo. Anke hangji ta hang longdetlo. Anke laso pu pe pen pu nangphung het nangkok het si. Anke la nephan bangkethom, proof nephan nang-oinai lang. Nang-oinai thektik pensi, anke laso nang-oinai et pensi anke, neri ta nangthengpetlo, neri hini ta nangthengpetpetlo. Ne son, ne vam ta nangthengpetlo. Anke ne thok ta nangthengpetlo. Anke ladak ne mo jitin ta nangthengponglo. Se na, nangtheng i, nangtheng ruplo. Anke ne thi pameme lang po. Thi pameme lang po. Anke ne rengvoi lang. Anke lasi lapu neri nangkokche. Se neke sineng ta phophe, longle ta phophe. Se anke pu nephan pu nangparkom bosi, ne moi athak pe nangpangchap si, karasing nangledung si, me nangkeilo po. Ansi nephan nangkepathi pu. Lahelo, sa. Koso mondir longlo keklem ke? Ladak Rongdang arong. Amondir amen kosonlo? Amondir avelang. Mondir kim kelang. Pu mane la ha la. Netum asopi sumila si pu. Mane non amen kevang. Amen chi, amen kevang he. Oh, amen kevangpo. Kevangji aphan. Kevang, non kevangji aphan. Rongpi he. Lahelo. Pen po lasi nangtum mathari. Se nangtum nangneng hunduk chibiri. Lasi jata matha ne ne do. Se neli pudunlo. Lasi ope sumila. Ante la nangphan nangcheneng nangkeholo. Lapen te nangphan nangduk nangbilai nangkebi abang aphan nangkekok nangkangnang. Lapen te me nangke nangpathi aphan ke nang ta lason thot nang ta vedamnon pe tu vedampo po ne ke juar ta ne ke hadak si kedamlo. Se la nephan nangpathi vek atum aphan ke la Borthakur lapen Nayan Moni Borthakur anke inut abang ke ne ta amen chini. Lasi latum bang kethom aphan ke bang aphan toiri. Nangpathi dam pitha da pu nangtum toiri. Ne si pathipo. La-an ta oso nangkethan laplo. Mane abang kereng si vang phrutlo jo. Lasi nangtum mathari pe pen po. Si nangtum aphan nangchingso, ehem keduk, ehem keboi aphrang pen itum cholongle jinlongle. Itum keduk pen ajoine si nangtum hadak pathek nangsi bang parok ehem nang nangbidunlo. Lasi la-anchotlo, pe pen po ne ta hem chedamlo pu anchotlo parke. Dongkamukam pen Komol Kathar, News Fast Karbi Anglong.